Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma i d-inefker nnas ad t-id-nawi, anda ad d-nerr kan awal. Nekni nettak lqima akk i yimdanen, xas diri-ten nettak-asen lqima, mi kul yiwen nettarra-yas lḥeqq-is. Iḍelli, yiwet la page Facebook imi qqaren isallen n la JSK, mebla ma ṭewleɣ fell-awen, wwten-d deg-neɣ, wwten-d, bon, ḥaǧa d tamecṭuḥt akka nutni, akken nnan-d akka i d-tettwalim dakini, nnan-d belli publicité gratuite pour Lheddaf TV, umbeɛd hedren l'animateur de la chaîne YouTube Kabylie News Télévision a appelé ses abonnés pour aller voir l'interview du RHN sur Lheddaf TV. Umbeɛd le reste tzemrem ad t-teɣrem mbeɛd, u sɛeddan-d tteswira, l'animateur, anwi d l'animateur, bien sûr, d nekki, akka i d-tettwalim dakini. Donc, nutni, bien sûr, l'objectif-nsen, nekni nessen leɛbat-akini, wid i tent-ittelɛaben, wid yellan derrière la page akini, bien sûr, akka, d timɣarin, am temɣarin mi ara ttnaɣent zik, et encore, timɣarin zik mi ara nnaɣent, ilaq ad tili ssebba. Donc, nutni, bac ad cemmten, bac ad qejmen, u diɣenni, surtout di Facebook, bac ad fetḥen tawwurt i wid yettneɛɛilen, i wid i d-yeqqaren yir awal, hder wac ḥebbit, ɣlin-d fell-aneɣ sgugun, ulac mačči d kra. Ayen iɣaḍen kan, balak llan wid iḥemmlen tadwilt-nneɣ, ur ten-nwala ara, rzan ar dinna, balak ur ssinen ara la page Facebook akini, atan nxedm-as la publicité, ula d kunwi ad wen-nexdem la publicité gratuite. Donc, drus n wid i d-yennan lḥeqq, d acu d leqdic ujurnalist? Ajurnalist ixeddem lxedma-s, yesmeḥsis akk i yimdanen. Kun-id-smektiɣ kan yiwet n temsalt, ḥemmleɣ ad tt-id-awiɣ d l'exemple. Asmi qrib ad tekker lgirra di Lɛiraq, ma tessnem quand même, neɣ Mass Patrick Poivre d'Arvor n TF1, yerza armi d Lɛiraq, anda ar Beɣdad, anda d-isteqsa Ṣeddam Ḥusin, iban-d ar tama-s, leḥḥun, ttqeṣṣiren, yettpozi-yas les questions, yettarra-yas-id, c'est ça le journaliste. Mais mačči d aḥbib n Ṣeddam Ḥusin. Akken ula d nekni, nekni nezmer le respect ticki ara yili d yimḍebbren, akken yebɣu yili yiwen, akken yebɣu yili ddaraǧa-ines, daymen nettezmumug yid-s, nhedder yid-s, nettaḍsa yid-s, nettqeṣṣir, tiswiɛin nettawi-d les blagues. Mais ça veut pas dire d leḥbab. Aya ilaq, même nutni ẓran-tt, ẓran-tt asmi ara ttaxren, ttafen belli journaliste-nni yessen akkenni, ixeddem, il fait son travail, il essaie de glaner des informations, yettawi-d les informations. Donc, nekni nesmeḥsis pour tout le monde. Nesmeḥsis i kul ḥaǧa, u nettak lwelha i kul ḥaǧa. Nekk qqareɣ-awen-id d akini, leqdic i xeddmeɣ, xeddmeɣ-t pour les supporters de la JSK, bac ad ten-id-xebbreɣ ayen d-iḍerrun, surtout ayen yella, ayen n ṣṣeḥ, ayen i d-iffɣen officiel, balak ur teẓram ara, ur teslam ara. Donc, ad ken-wellheɣ bac ad teslem pour avoir une idée ɣef wayen iḍerrun. D ayen i xedmeɣ ass-nni, tameddit n wass ɣef 9, acḥal d abrid ad nexdem ḥaca isallen, umbeɛd ad nruḥ, ulac le débat, ulac micro ouvert, tiswiɛin llan ur d-ssawalen ara, donc ad rjuɣ ciṭuḥ ad ruḥeɣ. D leqdic-iw nekki ttmezuren d acu i ilaqen ad t-xedmeɣ. Donc ass-nni, Mass Yazid Yarican, donc lweqt-nni yebda yettawi-d awal di la chaîne Lheddaf TV, dɣa xebbreɣ-ken-id, u d'ailleurs i le Top Chat, tzemrem ad truḥem ar le Top Chat, ad tafem yiwen neɣ sin i d-yessinyalin actuellement Yarican sur Lheddaf TV. Donc, xebbreɣ-ken-id au risque, au risque ad truḥ l'audience, ad ruḥen wid yettuqamen, yettabaɛen nekkini, mais d acu swiɣ nekkini par rapport ɣer wayen i yeɛnan la JSK. Donc, bɣiɣ les supporters ad slen d acu i d-yeqqar wergaz-akini. Tura, bon, nesla i Crif Mellal, nesla i Ɛibud, nesla i wihin, nesla i wihin, ad nsel ula d Yarican, ad as-nsel, ama netta, ama Ayt Mulud, ama d wiyiḍ. Nekkni, akka i nxeddem le journalisme, meḥsub pour tout le monde. Ça, nekkni, c'est pas, ad ken-sfehmeɣ diɣen, la presse, llant plusieurs catégories de presse. Presse n ṣṣeḥ, mačči am tiki n Facebook, d akellex kan. La presse, tella la presse partisane, tella la presse économique, tella la presse sportive, tella la presse culturelle, tella, kul yiwen, c'est des catégories, kul yiwen deg wacu i spécialisé le journaliste. Donc, a rrbeḥ, imi d-wellheɣ akken, nniɣ-awen, même nekki, j'étais intéressé ad sleɣ d acu ara d-yini Mass Yarican, mbeɛd imi d-yuli d aqerruy le conseil d'administration ajdid i d-yennulfan seddaw les actionnaires, 11 les actionnaires sur 15 actionnaires n la JSK. Tura, d lwaqiɛ, walakin nezmer ad t-neffer. Yella, llant des vidéos, ḥeḍren les journalistes, décidin les actionnaires-agi, ssulin-d Mass Yarican d président, d aselway n conseil d'administration n la JSK. Tura, est-ce que tama taxṣint, bien sûr, ɣef uqerruy-is Crif Mellal, surfet-iyi, ṣṣut i ixeṣren dagi, ṣṣut i ixeṣren dagini, surfet-iyi. Donc, Mass Crif Mellal, i tama-s, ɣef uqerruy conseil d'administration i d-xeyyren les actionnaires 3 snin ayakini uqbel. Netta yenna-yak mazal-iyi d nekkini. Tura, tamsalt-akini, mačči d nekkni les journalistes ara tt-ifrun. Nekkni ad nsemmeḥ i kul yiwen d acu i d-yeqqar, d lḥeqq-is ad s-nsel, d lḥeqq-is ad d-nawi fell-as. Donc, ma d le débat ɣef wayakini, donc yeshel, mačči le débat ad t-nawi akken nniḍen. Mais, ticki ara d-xedmen akka, ttwaliɣ tura la page Isallen la JSK, asmi ttwaliɣ tennulfa-d, teffeɣ-d akkagi, ttwaliɣ ttawin-d pratiquement la page officielle n JSK i d-skupyin, i d-ttawin, maɛlic, nenna-yas mada bina ad ntabaɛ, ad nẓer, mi tineggura-yakini, a winnaten, akken qqaren, mačči, vous ne rendez pas service i les supporters n la JSK, nekkini, ar ɣur-i, amek i ttwaliɣ la communication, amek ad communiquim di la page-akini n Isallen n la JSK, ur ẓriɣ ara ma tesɛam lxiḍ d la direction neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara, mais ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa, bien sûr, tettmilem ɣer la direction n Crif Mellal, tagi d lḥeqq-nwen, je n'ai rien à voir, mais ad tḍewrem, ad d-tekkatem deg yergazen, ama d nekki, ama d wiyaḍ, walaɣ-ken ad txeddmem des, amek i sen-qqaren, des montages de voix, des montages de photos, yiwen ad tḥeṛmem, kama Ayt Mulud, ad d-tawim ttṣawer, iruḥ ar wexxam n Ṛebbi, iḥuǧǧ-d. C'est un honneur pour un Kabyle. Nekkni, zik akken t-nessen nekkni, c'est un honneur, yiwen mi ara iruḥ ar wexxam n Ṛebbi ad d-iḥuǧǧ. Tura kunwi ad tpolitizim leḥwayeǧ. Non. Tura, lpulitik tella anda nniḍen, asmi ara d-tehder lpulitik, dinna asmi ara d-teḥḍer, ad nehder s lpulitik. Mi tagi d la JSK. Tagi d la JSK, nettales akk deg-s, tettalsem deg-s, nekkni les journalistes nettabaɛ bac ad nxebber des supporters ayen yellan, ayen d-yettilin. Nekkni, aṭas n wid i d-yeqqaren diɣenni, ur ilaq ara ad d-awiɣ la revue de presse ɣef compétition akked le buteur, nekkini c'est les meilleurs journaux de la presse sportive. C'est vrai, il y a des pages sportives anda nniḍen, ama di Liberté, ḍekkreɣ kan Mass Samir Lɛemmari, c'est une référence deg wayen i d-yettawi, yesɛa la page-ines, vraiment tzad mačči d kra. Il y a d'autres pages sportives, ad ḍekkreɣ Racid Ḥamutan, yettili yid-i kul ass lḥedd nxeddem dakini tadwilt, yettawi-d diɣen des informations de première main, surtout ɣef la JSK, mais nekkni le problème-nneɣ, bon, nekki mi ara d-xedmeɣ la revue de presse, il vaut mieux ad d-awiɣ un journal yeččuren d les informations sur tous les clubs, surtout sur la JSK, toujours à la une, toujours, les deux journaux-yakini, u ttnuzen s waṭas dagi i temdint n Tizi Wezzu. Ça veut dire sɛan une grande audience, donc ttawiɣ-awen-id cwiṭuḥ ɣef la revue de presse, bac ma tebɣam ad d-taɣem le journal-akini, ad truḥem ad t-id-taɣem. Ama d wa, ama d wa. Mais ur zmireɣ ara awen-id-ssaɣeɣ akk toute la presse sportive, awen-tt-id-ttqeddimeɣ dakini, ur zmireɣ ara. C'est une question de finance, fehmeɣ-ken-id, 6000. Tura nekkni nesɛa les moyens kan akka modestes, mačči c'est une chaîne YouTube, c'est presque du n'importe quoi, hein. Donc 6000 deg wass, ḥseb-as 180 000, amer d abɛaḍ nniḍen, akken nekk axir ad ten-id-awiɣ les casse-croûtes neɣ d les croissants, ula ad ttruẓeɣ aqerruy-iw akka, mais non, xaṭi, dans l'intérêt des supporters de la JSK, nniɣ-as, ad wen-id-ttawiɣ une revue de presse, anda ad wen-id-iniɣ l'essentiel n wayen d-wwin, surtout ttawin-d les entretiens en exclusivité, ttawin-d kullec. Donc voilà, Lheddaf TV diɣen, Lheddaf TV tezga d la JSK, mkul les clubs nniḍen, mkul ass c'est des reportages, mkul ass. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Ayen akk i d-txeddem leqdic la chaîne web la JSK, yetteffeɣ-d i Lheddaf TV. Tura, amek, est-ce qu'il y a un accord entre les clubs, le club akked unnat, ur ẓriɣ ara, mačči ccɣel-iw. Mais bac ad awen-id-iniɣ, Lheddaf TV ur teɣliq ara tawwurt ɣef la JSK. Smeḥsis, ḥaca win tt-iɣelqen fell-as, bien sûr, fell-asen, donc winna d ccɣel-nsen. Donc voilà, je tiens ad d-iniɣ leḥwayeǧ akini di Facebook, qwan les lives, qwan wid yesserwaten, qwan wid yesserwaten, mais n'est pas un journaliste qui veut. Diɣenni llan wid i d-yekkaten deg-i, KDS, et cetera, Kabyle Service, c'est-à-dire ma xedmeɣ i ddewla, c'est un Kabyle Service. Ala a rrbeḥ, ddewla-yagi nsers akk deg-s. Nexdem avec plaisir, nexdem yid-s, nexdem di ddewla, i l'agence n ddewla, xedmeɣ avec un très grand plaisir. Llant des difficultés, llant akken ttilint akk i tkubbaniyin, nɛac i le parcours-nneɣ innat, mais c'est avec honneur i ttadreɣ daymen isem n tkebbanit-agi, xas ur t-id-ttawiɣ ara akka tura dagi yid-wen. Teẓramt, mačči menwala ad yexdem ar ddewla, mačči menwala ad yexdem ar yiwet l'agence akka am l'agence ideg xedmeɣ. Ilaq, balak d wid ineḥsen, llan kra, ssneɣ kra neḥsen, neḥsen akka, ad walin yiwen yexdem deg ḥedd imukwan, yeqqel d responsable, ad neḥsen, ad snulfuyen KDS, KDS, ala a rrbeḥ, xaṭi. Tamurt-agi d tamurt-nneɣ, nettekki deg-s, nettales deg-s, ayen nexdem drus fell-as. Axaṭer llan wid yefkan idammen-nsen ɣef tmurt-agi, bac nekkni tura ad nhedder akka, nettuqam, ad d-iruḥ tura yiwen ad yettqejjim, ama di leqdic-nneɣ, ama deg-neɣ directement, llan wid kra ttawin-d akkagi d amɣar, et cetera. Ass-agi, uqbel ad xedmeɣ la vidéo-yakini, ara wen-id-sɛeddiɣ, i yi-d-tettwalim akkagi tura. Donc, uqbel ad tt-xedmeɣ, walaɣ diɣenni la même page, Isalan JSK, ɣlin ɣef yiwen ujurnalist nniḍen, uddren-d même isem-is, ula d netta, xas balak ur ṭṭifen ara la photo-ines, ɣlin-d fell-as, ala a rrbeḥ. Vous faites fausse route, d aya ara wen-iniɣ, nekkini, ça ne me touche pas, mais tefkam-iyi l'occasion, d'ailleurs, nniɣ-awen-t-id deg winnat, nniɣ-awen-tt, ad d-fkeɣ kan peut-être la petite réponse-nni, bon, fkiɣ-d un peu plus de détails, nniɣ-awen-id, voilà, amek i wen-t-id-nniɣ, la page Isallen JSK, dont vous savez la tendance, ben, dont vous connaissez la tendance, a lancé sa meute contre moi pour avoir signalé lors de l'émission de mardi soir que Yazid Yarichène intervenait au même moment, à 21 heures, en sa qualité de président de la JSK, élu par 11 actionnaires samedi, et qu'il allait détailler son projet. Ayant constaté une baisse de mon audience, j'ai préféré écouter l'émission, l'essentiel étant la présentation des informations du jour qui a été faite. J'ai répondu sur la page, sur la page nationale, j'ai répondu, d acu i s-nniɣ? Nniɣ-as, il ne vous reste que moi à salir waqila. Voilà, d ayen i wen-mazal ad tmesxem, mais vous faites le contraire, voyez-vous, vous me blanchissez au contraire, j'en suis heureux, très même, je vous adresse un grand merci pour ça. Acuɣef? Kunwi teẓram, nekk i ẓriɣ, wiyaḍ ẓran. D aya kan ara wen-id-iniɣ, wid yebɣan ad rzun la page-inu, ad tt-afen, ad afen toute la réponse. Xas yeɛni zemreɣ peut-être ad tt-id-sɛeddiɣ dakini. Voilà, ha-tt dakini. Ɣrewt-tt. Voilà, bɣiɣ ad d-rreɣ akkagi, mi leqdic-nneɣ yettkemmil. Ad wen-d-iniɣ kan diɣenni yeḍra-yi-d iḍelli d ayef ur d-yella le direct, ur d-yelli ara le direct, acuɣef? Parce que yeḍra-yi-d yiwen uɣbel n lmatériel-inu, lmatériel yexṣer-iyi. Donc, lḥemdullah, Ṛebbi yefka-yaɣ-id, yesris fell-aneɣ, xas yexṣer umikru, yexṣer akk tannat, yiwet teswiɛt pratiquement, ṣṣbeḥ akkenni, yefka-d Ṛebbi les réparateurs, yexṣer le clavier, akka d-tettwalim dakini, le clavier akked la batterie, akka d-tettwalim dakini, tagi d la batterie, la batterie. Le clavier ixṣer-iyi diɣenni, hata. Ɛawdeɣ-d akkit, ɛawdeɣ-ten-id akkit di tṣebḥit akkenni. Yiwen uréparateur dakini i t-id-ixedmen, mbeɛd ad wen-id-hedreɣ fell-as, il mérite une publicité gratuite, wa ad tt-id-xedmeɣ avec plaisir. Donc, yerrépari-yi-d, lḥemdullah, kulci yetteddu akken iwata. Timlilit yid-wen deg les directs spéciaux neɣ di tedwilt ɣef 9 alamma neɛya, ɣef 9 ḥaca ticki neɛya. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.